Къурайшияз аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьадин чӀваялъул хӀинкъи кьолеб букӀараб. ГӀумруялъул тӀагьвиялъул хӀинкъи кьолеб букӀараб, цо чанго нух, чан нух ккараб бугеб. Гьеб цо ккараб гьадинаб. ГӀукъбатин абулев чияс абаги горбода жемун, гӀанкъулев вукӀаралъе авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу Бакр разияллагьу гӀангьу гьез ватӀа гьавураб гъеж хун духъ ричӀун дучи буго. Абу Жагьал вачӀун вукӀарав цо кӀудияб гамачӀ босун, доб КагӀба-рукъалда аскӀов нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам как балеб букӀараб мехалъ, ва сужда гьабураб мехалъ, жинца гъутӀбу усул бетӀер рихъилин гьаб гамачӀ тӀад речӀчӀун абун. КӀвечӀо гьав устагъоб малаикас варанилъул сурат лъугьин гьабун, хӀинкъизе вуго Абу Жагьал, гьеб ишалъ. Амма гьедин хвалил хӀинкъи аварагасда тӀаде цун букӀараб цуйзе бун гьав къурайшияз, хвалил хӀинкъи. Гьанчи Абу Лагьабил ГӀутайбатин абулев чияс цӀа квеш-квеш кӀалъан, тӀаде кӀанцӀун, нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам горде бихъ-бихъараб, хъа тӀад лъугьун, жи тиларан лъугьун кӀарав. Гьеб гӀадамал нахъе цӀан гьединан хутӀарав. Нилъер аварагасдасан лъечӀеб цӀа хутӀичӀого, я сихӀручийин, я жундуз ккуручийин, я шагӀирин, кучӀдул гьаручийин. Дол хӀежатул заман бугеб заманалъ, ва мехалъе хӀеж гьабулаан букӀараб. Ва заманалъе хӀеж гьабулаан. Гьанчи гъоб хӀежалъул заманалъ гъоре рачӀарал гӀадамазда сверун лъугьун, нилъер аварагас абулаан цинги гьадин-гьадин ислам дин рачӀа, нилъер Аллагь цо вуго, зобги ракьги бижарав, бакъи-моцӀги бижарав, гьеб гьанже цохӀо вуго Аллагь, тес лагъ жинда гьеб тӀадав. Гьенив гьагъадин бицунеб мехалъ, гьанчи гьанисан лъугьун цинги гьал къурайшияз дол чагӀаз цинги, мун гьагъав чияс бицараб нуж божугейин, гьев сихӀручи вугин гьев, жидер тӀосан гьев жеца гьедин рехун тарчи вугин, гьев цинги мажнун вугин, гьев жундуз ккурчи вугин гьев. Гьес абун нуж божугейин, абун гьадин сверун лъугьун цинги гъол гьас бица-бицараб жо, данде чӀараб бицунеб. Гьанчи цо нухалъ тӀаделъарал кинаб къурайшиязул гӀезегӀанал нилъер аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун щивгъу нижер улбуз, нижер умумузул илагьазда рагӀи абулев, гьел рекъел чӀезарун чи мун щив гьевилан тӀаделъарал цинги вухине чӀвазин абун. Уйин дунгин абула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жуго цохӀо вукӀаниги, дунгин гьев. Гьев данде чӀухӀдев. Гьединаб бергьараб бахӀарчилъи букӀана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъодан чӀараб. Гьанчи дагьаби цӀакъ аварагасдасан захӀмат гьаб букӀана. Жив сабаблъун жинца абараб рагӀиялда хадуб рилълъарал тӀоцересел асхӀабзабазе къурайшияз кьолеб букӀараб гӀазаб, доб бихьараб мехалъ доб цӀакъ захӀмат букӀана нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин гӀазабасан ккола Билал асхӀаб вукӀарав, радияллагьу тагӀала гӀангьу, нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам как хӀолчи вукӀарав. Авалил заманада лагъ вукӀарав, аварагас, Абу Бакр вичун вуссун яхъин гьав тархъарав. Дов усул бетӀерасез усул цинги вухун гӀорцӀичӀого, гӀемагьа, гӀодов вегизун бухӀараб салул, салул тӀад вегизун, тӀад керен тӀад лъолан кӀудияб гамачӀ хвезин абун. Гьеб мехалъги Билалица: «Цо вуго Аллагь, цо вуго Аллагь, цо вуго Аллагь», – нагурун абичӀо дусиданде. Гьагъадина гӀакъуба кьолеб Хабабин абун вукӀарав цо махлукъиби. Дов чи, ясда къурайшияз багӀаризеги гьабун мах мугъал цуйзабураб. Гъорлъи ракӀ гӀорцӀичӀого, бакун цӀагун цӀакъ вегизавурав. Гьев тӀад кӀиял кӀанцӀарав. Хваравха. Гьанчи гъосул чӀужу Абу Жагьлица хечалъ йоркьлъун чӀварай. Гьанже гьагъаде жо бихьа мехалъги, аварагасул кигӀан захӀмалъилароха, кигӀан къваларо чи Иисусул, ва жиндиего гьабурабдасацин, гьа жив, жинца, жив сабаблъун цогизе кьолеб бугеб гӀакъуба бихьа мехалъ, цӀакъ захӀмалъи букӀана гьалъ аварагасе. Амма щиб захӀмалъиялъги гьалъ аварагасда къотӀизе гьечӀоха. Гьел тӀадеги, цо заман букӀана, дица бицун батила, ну, шагьартун къватӀирехун цо колода чӀезарурал кинаго нилъер асхӀабзаби, дора цинги даран гьабичӀого, тӀаде тӀагӀам, кванил сурсат биччачӀого, гьагъад ракъуца хвезабицин чӀун, гьедин сурат ккезе гӀемер мехалъ. Ракъи тӀугьитӀар гьениб цӀакъ кутакалда. Гьедин захӀмалъи, къварилъаби жив сабаблъун хӀехьолел ругеха цоги гӀадамазда абураб жоялъги букӀана лъе асхӀаб аварагасдасан цӀакъ кӀудияб гъин, захӀмат. Амма кин щиб захӀмат бихьаниги, жинца гьабулеб ишалдаса лъе аварагасдасан къотӀичӀоха. Гьанже цо-цо хадус ккол рукӀин ругел лъугьа-бахъиязул. Гьадин цо багӀаркьан щун бихьинчӀониги, тӀасан-масан гуниги, нилъеца цо аслияллъун ругел жал рицинин лъе аварагасдасан гӀумрулъ ккараб. 720 абил соналъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Ясрибалдаса гӀадамаз хӀеж борхи рачӀа чагӀаз къотӀи гьабураб, жеца дур рагӀи дове лъанхъизабилин абун. Ясрибин абула Мадинаялда. Нилъ гьанчи хӀежиде унаго, автобусда рекӀун, нилъер тӀоцебе цин Мадина батула. Хадуб 450 километр батула гьанчи Макка. Гьанчи гьедин Мадиналдаса рачӀарал хӀажизабазе, гьедин бицун аварагас гьадин исламалъул, Аллагьасул, гъол цин иман лъун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жидецо иман лъун регӀичӀого, жидецин дубаги гьеб дур дин тӀибитӀизабилин гьедин дуба матлин ам рагӀи кьоласи. Гьединго 721 соналъги цоги 70 хӀажичиясги тӀур гьединго рагӀи. Мадиналдаса рачӀа чагӀаз Ясриб аламгьуда, жидеца гьедин дуба, жидер шагьаралда тӀадруссун хадуб, дур рагӀи лъанхъизабилин бицин гӀадамадин абун.